Wales Evans. Mae'r Met yn ddigon parod i bwyso. Mae wedi bod yn llwyddiant. Owen. 1-2 ac nawr yn bwydo Rees yn y canol ar ergyd yn Llydan. A dyna'r cyfle cynta prynhawn yma. Cwboi Lewis Rees. Matty Jones yn gallu croesi os geith e le. Cowens i'r canol. Robles yn ei gosod i. Sears o bell ar ergyd. Os bosib, hwnna gam sefyll, dos na ddim. Ac am gyfle. Yr ergyd yn bwrw Jake Walker. Methu rheoli. Mae'r Bale yn syth i'r canol. O, Rees! Ac yn rhwydo! Y sylw un pen y ca. Yr Drenewydd yn methu cyfleiredd. A'r gwrth ymysodiad fel mellten. Ar hyd y chwyth ar Bale at Rees. A gafodd gyfle yn y munudau agoriadol. A Lewis Rees yn claddu honna heibio i Jones. I 5 o'r tymor. A'r Met ar y blaen. O, mae'r bas na'n un wael. Mae wedi dod i lwybr Owen yn erbyn y golwr. Cyfle i reddi i'r ymwelwyr i ddyblu'r fantes. A'r Bale yn rholio i lwybr Owen. Ond y golwr yn ddigon mawr ac yn ddigon cryf ac yn ddigon dewr. Y pen arall, y Bale yn dod i Cowens i'r Cwt Cosby. Mae'r ergyd i'r canol. Mae y lang wedi arbedi. Yn ymddangos fod hi'n ddigon rwydd, ond mae yna floeddio o mynnu fod yna law hefyd. A fel ar hanner cynta, cyffro mewn un pen. Ac o fewn eiliadau, mae yna fygythu ar pen arall.